Sa Kalwan guys, yan. Sindangan. See? That beautiful sindangan. Gwapo kay dira guys. Dili pa rin ako kagwapo, pero gwapo kay dira. Gwapo kay view diri. Nabindag magabi. Nara sila dira nag ano. The two lovers. The lovers in Kalwan. Na siya ana-ana diri. Napoy pang bata dito. Nya tanawang doa. See? Sweet notes. Saka diri ha. Let's see. Diri mga bata dia. Tara si Sherwin ma. Sherwin ma. Look at your back. Sa pogi. Na diri dyan guys. Na diri may mag shalom. Pila ka feet ni? 5 feet? Uy. Oh my gosh. 5 feet daw ni guys. I will ubusin na. Ano ra? Pictures ako. Picture ka mura ka selfie ko hay. Ana, 1 2 3 tako 1 more. 1 2. Kisilawa. Tago yung cellphone niya.